Waac zih haic saeng-faam naaiv hnoi oc. Hitv dangh naaiv yie zorqv gapv diqv dien ndau wuov oc, yiem Việt Nam guoqv naaiv, yiem yie mbuo jiex norm saengv oc, ninh mbuo ndau wuov taux siang-hnyangx ninh mbuo maaih butv dongh oc, ninh mbuo zaeqc baeng haic buov naaiv. Yie gapv fanh naaiv bun mbuo yietc zungv duqv mangc oc. Mangc gaax se yiem baeqc norm guoqv oc, se maaih butv dongh hnangv yie mbuo naaiv fai mv maaih oc. Laengz zingh oc. Là tải móng ở Hồng Tây đây. Mienh muoz, mv buonv naaiv ndau wuov se horpc buonv sou oc. Mv buonv naaiv ndau wuov se mangc cai mangc doic waac, mangc auv mangc nqox, mangc puix mangc gaax ninh horpc fai mv horpc wuov oc. Ndau wuov mbuo gorngv mangc sou ndau wuov heuc mienh tengx mbuo mangc sou, ginv mbuangz lorz mbuangz, lorz dorn lorz jueiv lorz laangh ndau wuov. Dongh naaiv buonv, yietc buonv horpc buonv sou naaiv. Mv buonv naaiv ndau wuov se nongc ndau wuov computer fiev dauh aqv, mengh nzang nyei. Naaiv oc, mangc douz goic laaix puix, zanc zoih laaix buonv aqv. Naaiv buonv sou naaiv se maaih i nyungc nzangc oc. Maaih nyungc ndau wuov kaeqv nzangc, ziouc maaih nyungc ndau wuov janx-zei nzangc. Mv baac mienh muoz waac haaix dauh hnangv gorngv mbuo oix taux naaiv siang-hnyangx naaiv, mienh muoz mbuo la'nzorqc gorngv oix qiemx zuqc wuov lorz dorn lorz mbuangz lorz, mienh muoz nongc naaiv buonv oc. Nongc naaiv buonv daaih mbuo nzuonx mbuo ganh koi naaiv mangc oc. Koi naaiv mangc gaax se mbuo oix nongc haaix juang mienh, oix nongc haaix yopv mienh, oix nongc haaix hnyangx mienh. Liuz mbuo ganh haih mangc dien liuz mangc gaax ninh mbuo zanc fai mv zanc fai wuov ninh mbuo yaac setv haaix nyungc fai oc, dorh zuqc haaix nyungc setv fai nongc duqv nyei fai mv duqv. Liuz mbuo ganh mangc deix hnangv nor liuz, mv baac liuz maaih deix aengx mingh heuc ndau wuov fin-saeng oc, fin-saeng tengx mbuo mangc, mangc gaax ga'zien nyei dongh naaiv yaac juang mienh naaiv yiem mienh horpc aqv nyei mbuo nongc duqv nyei oc. Mbuo ganh mangc deix dien ndaangc liuz ganh heuc ginv deix. Mv baac naaiv ninh hnangv nor, mienh muoz hnangv nongc naaiv buonv naaiv heuc daaih bie oc. Heuc daaih ga'yie wuov telephone 0339790614 nor. Mv baac mienh muoz heuc gaax wuov Facebook yaac duqv nyei oc. Facebook se ndau wuov Văn Chản Chạo, ndau wuov Triệu Văn Chản nor yaac cuotv nyei. Laengz zingh oc.